Ӕз уарзын ӕви нӕ, уый алкӕмӕн йӕхи бар у. Фӕлӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ, зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕ хъахъхъӕнын хъуамӕ нӕ хӕс уа. Хъыгагӕн, се ппӕт уыцы хъуыдыйыл хӕст не сты ӕмӕ тынг сарӕх сты ӕнӕзакъон цуангӕнджытӕ. Семӕ тох кӕнын нысанимӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады инспектортӕ аразынц рейдтӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ цуан кӕныны рӕстӕг фӕци. Уый хыгъд хъӕдты куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй райхъуысынц гӕрӕхтӕ. Хъӕдгӕстӕ та ссарынц сырдты мӕрдтӕ. Радон рейдты инспектортимӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Закъонхалджыты ссарынӕн ӕмӕ сӕ ӕрцахсынӕн инспектортӕ цӕмӕй пайда кӕнынц, уый базыдта уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Сӕ куыстмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны экологи ӕмӕ ӕрдзон ресурсты министрады инспектортӕ къордтӕй рад хӕссынц ӕнӕзакъонӕй цуангӕнджыты рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Алкӕддӕр сты къӕрцхъус. Алы бон машинӕтыл фылдӕр хатт та фистӕгӕй зилынц, сӕ бӕрны цы хъӕдтӕ ис, уыдоныл. Бӕрӕг кӕнынц хъӕды хӕдзарады уавӕр. Алы район дӕр вӕййы цуан, алы район дӕр вӕййы браконьерство. Мӕ информацимӕ гӕсгӕ рацӕуӕм, нӕ экипаж дӕр ӕмбырд вӕййынц. Мӕ рцагурӕм фӕдтӕ, хъӕды рцагурӕм фӕдтӕ, машинӕтӕ. Мӕ фӕдтӕм гӕсгӕ уже сбӕрӕг кӕнӕм, кӕм цуан кӕнынц, кӕм мӕ сӕ ссарӕм. Закъонхалджытӕ та ӕрхъуыды кодтой цӕрӕгойты марыны ног хуыз. Цуаны рацӕуынц ӕхсӕвыгон, машинӕйы цырӕгъты ныддарынц сырды цӕстытӕ, уый та фӕкуырм вӕййы ӕмӕ йӕ цуанон фехсы. Домӕнтӕм гӕсгӕ цуанонмӕ хъуамӕ уа бардӕттӕг гӕххӕтт. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ цуангӕнӕн рӕстӕг фӕци. Радон сезон райдайдзӕн августы ӕртыккӕгӕм къуыри. Арӕхдӕр фӕцуан кӕнынц хъӕддаг сырдтыл. Уый уыдон сты хъӕддаг хуы, сӕгуыт, шакал, бирӕгъ, рувас. Мӕ куы рцахсӕм браконьерты, куы сӕ ссарӕм, уӕд фыццаджыдӕр сын фенын кӕнӕм сӕ гӕххӕтты. Ис сӕм разрешени, сӕм и нӕй сӕм разрешени цуан кӕнынмӕ, хӕцӕнгарз дарынмӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ куы нӕ вӕййынц сӕ гӕххӕттӕ, уӕд сӕ ивар кӕнӕм. Ацы аз дӕр ноджы фӕфылдӕр сты ивартӕ дыууӕ хатты. Цӕмӕй цӕрӕгойтӕ браконьерты къӕппӕджыты ма бахауой, уый тыххӕй сӕ ссарынӕн инспектортӕ бирӕ мадзӕлттӕ аразынц. Сӕ хӕс у афоныл сӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ дзы сырдты бахъахъхъӕнын. Кӕд хъӕды хӕдзарады кусджытӕ архайынц сырдты бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, уӕд бирӕтӕ та сырдты цӕгъдынц сӕхи ирхӕфсынӕн. Закъонхалджытимӕ тох кӕнынц экологи ӕмӕ ӕрдзон ресурсты министрады инспектортӕ, бӕрӕг кӕнынц ӕнӕзакъон цуангӕнджыты, уымӕн та сын ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Куысты сӕйраг сусӕгдзинад та у дӕ алыварс лӕмбынӕг кӕсын, рӕстӕг сын зынаргъ у. Инспектортӕ иу минут дӕр ӕнцад нӕ бадынц. Мӕнӕ куыд вӕййы бӕласы хӕдзар самайынц. Бадӕнтӕ, о, бадӕнтӕ хуыйынц, сиденькӕтӕ, о, бадӕнтӕ. Мӕ сӕ райхӕлдтам. Райхӕлдтам, стыр рейд нӕм уыди. Мӕнӕ ацы районы Заманхъулы, Кӕрдзыны, Даркъохы, иуылдӕр мӕнӕ ацы хъӕддаг полоса мӕнӕ цы ссардтам, уыдон фехӕлдта. Кӕд 2017 азы закъонхалджытыл сарӕзтой 37 протоколы, уӕд 2016 ӕвддӕсӕм азты сты 49. У нас четыре охотпользователя, Нӕ куыст у которые цуанӕтты хӕдзарады занимаются хайадмӕ нӕ охотхозяйственной цӕст деятельностью. дарын. Это Ис нӕм цыппар общество хайады: охотников Ӕфсати 11 тысяч фонд, гектар, цуанӕтты ӕмӕ кӕсагахсджыты Шати фонд ӕхсӕнад, 18 Цӕгат тысяч Ирыстоны гектар, паддзахадон цуанӕтты ӕхсӕнад Согох, ӕмӕ Согох, паддзахадон бюджетон значит, хайад 102 тысячи Беркут. гектар Нӕ цӕст дарӕм и, фӕдзӕхст значит, бынӕттӕм дӕр: ГБУ Заманхъулы, «Беркут», Урсдоны, Змейкӕйы ӕмӕ которая иннӕтӕм. осуществляет контроль над Инспектортӕ адӕмы зӕрдыл арӕх ӕрлӕууын кӕнынц, дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг сабыр бонтӕ кӕй хонынц, уый. Сабыр та уымӕн, ӕмӕ уыцы бонты цуан кӕнын нӕй. Ӕмӕ уыцы домӕн хъуамӕ рох макӕмӕй уа. Специалисттӕ зӕгъынц, ӕрдз дӕр адӕймаджы хуызӕн баулӕфын фӕхъӕуы. Пелиты Сабинӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.